Maksudnya beta ada hampa kabupaten, hampa kabupaten itu sekali. Bisa di pintar-pintar lagi. Iya, beta. Beta lanjut tes ulang. Beta scan, beta scan. Beta scan. Oh, jangan. Bisa itu kalau beta pung scan bagaimana? Iyalah. Sandiri. Itu tuh. 19 ini. Maaf. Apa? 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 Biking kopi. Apa? Biking tahu. Beta tahu. Iya, sadar. Iya, ada. Iya, betul nih, betul. Ada apa kali? Akan tuh cek. Bisa. Daripada kasih batu koneng. Yo, udah maju. Buru. Yo, buru, yo. Abis. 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 Iyo, 67, SMP 3. Iya. Iya, talang 3. Bali, nanti dia bali, tenang. Iya. Ih, kotong karya. Ih. Memang batul kamu kalau kata. Tapi kalau seng lolos biar katu, seng mesti. Di karantina ikan. Karantina. Lah, satu di karantina apa tu? Pertanian, kehutanan, kehutanan. Hah? Itu berarti dia ukur utang sudah. Weh, tapi beta pilih Farid, kepolakan di rumah, orang gila kan, orang gila. Siapa? Kita minta tanda tangan Pak Kadis. Pak Kadis harus berangkat masuk. Pas Antong kali semua makin jomo. Ah, ini, Mas. Siapa nomor? Saya kan di muka pondok. Pak Kadis lewat. Kalau untuk pertama tuh bisa. Ini, Bang. Masih. Betul, betul. Bagaimana, Bang? Tak, tak. Apa nomor? Baru dong. Fikar, Fikar. Mulai main tangan jo. Ana mati lai. Satu desa tetap ada. Kayak apa? Iya, barang yang taruh kan nanti dapat. Anu, sini, sini. Dempong, dempong. Tancap. Itu almarhum. Suara, suara tarus, suara. Ada apa? Dari asrama haji. Ada X. Oh, sini ke, sini ke, sini tahu, sa. Yang itu tuh. Oh, buang Allah. Nice, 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 nice. 3 ni, Pak. Saya bilang. Dia kasi bocor ya. Main bola paling kuat ini. Iya, lawan Ojan tuh. Situ dia. Orang terakhir ada. Bagus sih. Bagus sih, Bang. Wih, tuh, dong sangaja kapa? Yang si Wali itu kayaknya dia masuk sparring futsal, sparring tangan. Dapat nomor dari itu tuh. Hah? Dia dapat nomor dari itu, dari kontak. Modal ya. Jadi, beta chat. Ini sih baru beta chat sekarang. Yang beta bilang, saya mau pulang, dong kayak, Orang bilang, tadi bisa. Oh, jadi dong. Oh, iya, iya. Yang mereka Oh, itu udah main futsal. Kayaknya. Pasti itu. Pasti saja. Baru itu ada panas-panas. Datang. Siapa mau bangun? Weh, tapi ade-ade kelas yang masuk itu apa banyak? Mau sama? Banyak. Palang siang datang. Mana masih siang? Tahun ini dulu, eh. Desember. Iyo, kasi habis dulu, eh. Iyo. Weh, basket, basket dong kalah kah? Ada baru latihan sama iko lomba. Berapa? Oh iya, lawan itu lah. Itu orang ngalah itu ada perubahan. Itu ada perubahan. Kamu pindah mana? David itu baru main lama. David cuma main dia, cuma lama. Baru main itu Yoel. Sadli. Yoel ada main. Sadli dia baru main. Farel. Main. Sadli pusing, pusing. Ih, Rexy lah yang pistol. Pistol. Pistol apa? 25. Kan begitu. Kalau udah apa? Oh, minggu. Pikiran, Pak, tuh, kalau kalah satu kali. Kalau dong bertahan, terus jatuh lolos. Ih. Wah, dia masuk. Nomor punggung. Apalagi tantang darah. Ih, tapi John, John paling so sibuk, John. Iyo, seng ada kabar lai. Dia seng ada karja, ih. Seng ada kabar, seng ada karja. Hah? Seng ada kabar, seng ada kabar. Banyak. Tapi Rizky, Rizky dong jaga poin yang 8 tadi. Tapi Rizky kan jalan. Yo, dong samua jalan. Cara terus. Dapa uang barapa? Baru waktu itu katanya. Iyo, Pak, Ibu sapa? Ibu yang, Ibu Nadia. Ibu yang MJ. Nah, bisa pencet tuh bilang, "Semoga ada yang turun." Iya, ada. Baru dia pulang jam 8 malam tuh. Acara setiap hari. Oh, jaga-jaga. Namanya waktu itu pasti ada. Pasti ada. Lah, kemarin lah, itu namanya. Sudah tidur, tidur, nanti besok pagi baru pulang. Kalau ada ya tuh, sudah tidur, tidur, nanti besok pagi baru pulang. Baru ada tamu. Telepon. Dia bilang kata ada. Dia situ bicara bae, anjing jantan. Sekarang. Dia bilang kata ada satu tamu. Ya, main ini saja. Wah, apa yang berikut? Bagus. Tembak bagus, tembak. Hah? Sepatunya? Sepatu apa itu? Orang terakhir nih. Iyo, bicara ni kayak beta rape. Manajer pung dalam muka, Pak. Manajer dulu ada taruh doi. Langsung sadar, Pak. Iya, nah. Sama begitu, ya. Sama ojek dah. Ih. Coba. Jang ulang. Tiga bersih. Iya, belum tidur. Ayam sa. Lapar putih. Ini orang kiri kosong. Mau nasi apa sikat? Kodok, kodok jua sikat. Bale, be. Ini bale, dapat mana? Tau kita nggak pakai. Apa muka situ? Oh, itu kaka manis tuh. Hei. Gol berasal dari nomor punggung 82, skor imbang menjadi 2-1. Apa, jam berapa? Terakhir, iya. Mau menonton? Terakhir, boleh jam 12, Pak. Kalau dia. Iya, terakhir. Hah? Saya bilang ke Ibam, kalau mau rumah, dia mama telepon tanya. Iya, dia bilang, "Ih, bisa tidak apa-apa." Su bawa dia ke mana sih? Iya. Dia banyak anjing. Saki lai. Sekarang se mau datang ke sini. Aku selesai. Ini, sebagai pemain dipakai oleh nomor punggung 11, masuk nomor punggung 9, Bayu. Saya belum tahu apa tuh. Lapangan, semua lapangan. Kota lapangan bongkar barang. Orang. Wih, nice. Lama mi. Sedikit aja bilangnya, kayak banyak babu. Sedang-sedang lapangan. Apa ya, Mas? Bio, hati-hati, Bio. Orang 12 sama tuh. Dia tinggi, mo. Mana pasar sama nih, baru? Lanjut. Bisa, bisa, ada di sebelah. Ian, siap, Ian. Ian Sapuri. Dari apa pertama nih? Jangan suara. Dia minta gawang aja. Kenapa? Awi, Mas. Kasih ini. Weh, itu Ian, teh. Au. Balik, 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 balik. Biar orang tahu kalau beta kapten.